ニューヨークに出発するのでパッキングを始めます。長男の卒業式、いよいよ卒業式に出席するのでニューヨークに向かうんですけど、私たちは3つのセレモニーに出るらしいのでお洋服なんですけど、日本みたいにきっちりしなくて大丈夫だと思うのでワンピースとかでいいのかなと思ってるんですけど、ちょっとこれだと二の腕が気になるので軽くジャケット羽織ったり、カーディガンちょっとラフすぎかなとも思いつつ、カーディガンとかどうかな、ラフすぎかな、あとは他あるのでブラウスときれいめのスカートとか、ちょっとラフかな、このブラウスもこんなのもあるけど、パッキングはあまり得意じゃないんですけど、違うかな、まだまだたくさん入れるものはあるんですけど、一応これと同じシリーズで、こっちにはちっちゃい方にはテック関係のもの、チャージャーだったり、あとカメラ周りの小物とかを入れています。これちっちゃく分かれているので SD カード入れたりとか、使いやすいです。あとも下着入れたりとかソックス入れたりとか、どんどんやっていきます。見えるかな、出てる。They say love is free, but it's more than you can see. It's a song, it's a melody, it's the beat of you and me. It takes more than words to know. It takes more than bills to show. When you try to wear a smile, take care through all the trials. Just stay with me a while. It takes more than words to know. It takes more than bills to show. And it takes more than words to love.
Okay. Pick the best one for me. Mine. Really? Fail. That's good. I like it. I don't have a lot of matcha. Yeah. It's really good. So, would you call this more of a bread or a cookie? I think a cookie. It's kind of in between, right? It's more of a cookie, I guess. Yeah. Because inside Very is fluffy, yeah, kind of. inside is soft. I like it. It was really good. Outside is crunchy, the inside is soft. Yeah. You love matcha, huh? Yeah, that's why I put a lot. I do too. I just don't have it very often myself, so. かかった。あ、入っちゃった。
Thank